Bathi ku-strict abebandleni. Ufumanisa uba nabazalwane nabo bathi ku-strict. Yho. Amen. Yengcwele ifuna le nto uzingise ukulithobela ilizwi likaThixo. Zingisa ukuyithobela le mfundiso noba ingathi nzima. Yiba uvuka nayo uthi Nkosi yam ndipha amandla ndomeleze le mfundiso ndiyenze. Amen. Kukhona abantu abayibambayo imfundiso kodwa ufumanisa uba akayenzi uyayazi qha. Yho. Uyayithini? Ukuyazi kwakho ungayenza izukunceda. Ifuna le nto ithobele. Udla ngokuthi ugogo mashumayela uyaprakthiza. Haleluya! Siyayiprakthiza le nto njengofundisiwe ekhonfrensini okanye ufundiswe ebrentshini, uyaphuma uyaprakthiza. Akekho umntu ovela beperfect ngaphandle kokuprakthiza. Haleluya! Uyayenza le nto njengokuyixelelwa, awupholi, awuvele ukhululeke uthi xa iphumile nam ndiphumile xa Jesu. Amen. Uyenguwe othatha uxanduva lokuba le mfundiso Nkosi yam ndiyasilela kuwandosaveni uThixo uthetha nam mandilungise. Uyanza wenza njani ngelo xesha? Upractice ukwenza. Amen. Kukhona abantu abayaziyo qha abanokuculela imfundiso. Umoba hey uyayicula mani, uyayicula kodwa ukuthobela ayithobeli. Xa ulandela indlela yebangcwele ukuyazi, uyazi qha awuzusebenza kodwa. Yazi uphinde uthini uyithobele. Haleluya. Into oyaziyo siyibona kuwe uyenza because le nto uyivile uba kuhanjwa kule ndlela kuhanjwa apha kumzalwane. Haleluya. Yithobele. Amen. Zingisa ekulithobeleni ilizwi likaThixo. Yenza njani? Zingisa ekulithobeleni ilizwi likaThixo. Uzotsho ufumane ntoni? Umvuzo. Yinyamezele le ngqeqesho. Yinyamezele. Haleluya. Nyamezela le ngqeqesho noba uyibona ingathi rhaxa xa uyijongile, yinyamezele le ngqeqesho izokunikeza umvuzo. Emabandleni kwayekwa ukufundiswa. Kwathiwa emabandleni? Hayi bayeka, bazibeke abafundisi iBhayibhile phantsi. Bayeka ukufundisa. Wena kodwa uThixo uyakuthanda, uyafundiswa ebandleni okhonza kulo. And ke ngoku xa bendivile siva phezolo kuthiwa ayizutshintshwa. Kuthiwa ayizuthini? Ewe, nam ndithi ayizuthini? Ayishintshi. Endaweni yaloo nto nathi siye siyenze worse kwalapha emabhrentshini. Sinyuke, siyinyusele ngaphezu komnikazi wayo bebezelayo. Kuba asifuni bengathi kube khona into ngathi ithemba ingathi izotshintshwa. Haleluya. Noba ningathi sizenza utata silungile. Akekho omnye utata esimaziyo ngowethu. Asizukwazi ngazi umfundisi wasemisile. Zange asifundise nto. Ngutata esimaziyo. Amen. So sifundisa nguyo le esitena sibeke kwifoundation yongutata. So sibeke isitena phezu kwefoundation yakhe. Asikwazi ukuyibeka ngolu hlobo. Yile nto siwutshintshileyo ke siyenziwe worse kakhulu. Kaloku thina simisa udonga mama. Utata umise ntoni? Foundation. Abona abantu soba Ungabi goso. Hayi mama, silenza straight udonga. Oh. Amen. Siyenza straight. Xa silenza straight udonga, ithatha ukuthi siyenyuka. Oh. Asehli. Haleluya. Xa ingathi utata uyehla, siyenyuka. Ebeyithethe apha, sifike siyenze wese emabhrejini. Haleluya. Hayi sifike siyenze wese. Amen. Haleluya. Ngoba sifuna ntoni? Umvuzo. Asifuni ukuyona into yomntu. Yinto yomntu lesigcinileyo. Asifuni ukuyimosha. Asifuni icollapse. Haleluya. Afike umnikazi wayo iwe ngecala. Endaweni abilale ngecala funeka afikilile. Haleluya. Ingenasiphako, ingabekelanga, ingayeyetheki, ingenazintanda. Makafike iqondile. Ngoba sizofumana ntoni? Umvuzo. Amen. Ayizisincedi yoba sitshintshe. Asimvanga owasewisile umfundisi. Asimvanga owasetwelve nosixolele. Asimvanga owasezulu bebesithini. Sazi utata owethu. Wayithetha sithetha yona. Amen. Funda. Ke ngenxa yoba uzingisile ekulithobeleni ilizwi lam, elikubizela ekunyamezeleni. Ngenxa. Asinike lona elisibizela ekunyamezeleni, which means once uphakamisa isandla umkela uYesu, uza ekunyamezeleni. Haleluya! Yabangcwele, le nto ifuna sizingise ekulithobeleni ilizwi. Uba kuthiwa umzalwane makahlangane every day, uyahlangana. Wenza njani? Uba kuthiwa umzalwane uzila ukudla, une-fasting ebuye yakhe, ebuyeni abantu athethi nebandla, uyayibamba i-fasting, ngoba funeka sizingisile ekulithobeleni ilizwi labantu likaThixo. Uba kuthiwa bazalwane mabashumayele, mabangena uthwathutho, siyaya, ngoba sibizelwe ekuzingiseni ukuthobela ilizwi likaThixo. Kufanele singene uthwathutho ngoba yenye iphathi esibizelweyo. Amen. Fana siye banyuse iphumlo, bancame, bathi balukele, kodwa ukusitsho uthi uJesu uyasindisa. UJesu njani? UYesu lo uyasindisa, uYesu uyakhulula, uYesu uyahlangula. Ikhona indlela elula yokushumayela, loba uvele usuke ummele umsecaweni, afike ashumayele umfundisi, atsho umntu athi phakamisa isandla sindiswe. Umsebenzi wakho, ilizwi elilibizelwe loba lithini, lizingise kulithobela elilibizela ekunyamezeleni. Haleluya! Noba bayanigxeka, kodwa uba nigxekwa nisenza into e-right, kulungile. Amen. Ilizwi lisibizele phi? Ekunyamezeleni. Ungathi, "Hayi, ndityhafiswe zintetho zabantu, abantu abandincoma uba ndisindisiwe." Usindisele ukunconywa nakathi? Usindisele ukunconywa? Uzonconywa kanjani ngabantu abangayazi into yamkeleyo? Amen. Bazokugxeka abantu, even nabakholwayo, ngoba ibandla lethu lenyeliswa ngabakholwayo, izehluleki. Amen. Nyamezela. Sibizele ukuthini? Ekunyamezeleni. Amen. Funda, sisi. Ndiza kukuhlangula kwishwangusha eliza ehlabathini, ize kulinga bonke abantu. Uthi uThixo uza kukuhlangula kwishwangusha elizayo, elize ehlabathini lonke, izolinga abantu. Kuhlangula otheni, bangcwele? Kuhlangulwa umntu otheni? Ozingisileyo. Kwishwangusha etheni? Elizayo. Kuthiwa lize ehlabathini, lizokulinga bonke abantu. Haleluya! Ifuna le nto sizingise, simhlonele uThixo ukuze sizohlangulwa kwishwangusha. Kuneshwangusha elizayo elizofikela lonke ihlabathi. Xa lijonga elishwangusha, seliqalile, ngoba amantombazana ngalahamba ngezinene. Hayibo. Iqalile ishwangusha. Haleluya! Xa ungamthobela uThixo, uzohlangula kanjani kweli shwangusha ngezinene? Yho. Ozihlangula uzineneni. Ishwangusha ezi zivezwa ngaphandle esitratweni ayisosinene, ishwangusha. Hayibo. Haleluya! UThixo uhlangula kuphela abazingisa ukutholela ilizwi. Xa ngabe ungathobeli, awuhlanguli. Kuthiwa liyeza elishwangusha, lizolinga lonke ihlabathi, lizolinga wonke umntu. Haleluya! Uthi ke ngoku wena, xa uthe walithobela ilizwi, yakuhlangula kwishwangusha elizayo elizolinga lonke ihlabathi. Haleluya! Malifike ishwangusha ube kwi-position e-right noThixo, ngoba lona ishwangusha lizofika, seliqalile. Nandike nayiva into ye-allowance yomlalo, i-allowance nje mjolo. Hayibo. Ubhatalwa nini umntu? Yintoni ebhatalwa? Ebemandelwe naye. Hayi, kusenziwa lo msebenzi usenziwa ngabantu ababini. Amen. Yintoni ebhatalisayo? Bekubantu kuyabhatalwana, yintombazana ikhupha imali, ngumfana akhupha imali, hlangatyezwana. Hayibo. Haleluya! Yabantwana, iswangusha kalithi ukhangela ngaphandle, selifikile, kugcwela utsotsi nasentsindisweni. Ifikile ishwangusha. Hayibo. Haleluya! Ukhona utsotsi entsindisweni. Uthi aloshwangusha nanto bamagqirha bengaka ecaweni, lilo lishwangusha lizonika ihlabathi. Avela apha mangaka ke ecaweni? Ishwangusha te lifikile, ngoba amagqirha agcwele phi? Entsindisweni. Abuyile ezibhakini, ebekade esezibhakini elumanyanweni, abuyile azentsindisweni, azozizelisa ecaweni. Angene phaa elumanyanweni. Hayibo. Ezicaweni akhulule iibhayibhi zawo azozenza ngathi asindisiwe. Shwangusha liqalile likhona. Amen. Lisecaweni. Haleluya. Bashiye iibhayibhi zabo, iinto zabo zokuthakatha bashiye kwisini, bazothakatha entsindisweni ngeloko. Haleluya. Ishwangusha uzohlangulwa njani nguThixo ungalihlonthobeli ilizwi lakhe? Yile nto uyiwalula ngoba kaloku amagqwirha afikile asecaweni, ishwangusha lila awuthobeli uThixo. Umthobeli azokuthatha akubeke phantsi. Yho. Uyolala. Hayibo. Uyothini? Ishwangusha selifikile. Abantu balinde ishwangusha elisekude. Likhona ishwangusha likhona ecaweni lifikile. Hayibo. Amen. Ndakuhlangula kwishwangusha elizawufika elizofika ihlabathi lonke lizolinga. Amen. Alilingwa ibandla liyalingwa. Haleluya. Kutsho ukuthi ishwangusha theni lifikile. Ithi ukuthi kusekhona elingaphezu kweli silibonayo ishwangusha elizofika elizoni kuzosinda kuphela abathobe uThixo. Haleluya. Uyabona njengoba ulala uvuka ulalala esindisweni. Awuzusinda neshongosha. Awuzusinda. Haleluya. Ifuna le nto bangcwele sibe careful ngento esiyenzayo. Amen. Ndicela sifunde incwadi kaJohn wokuqala chapter 3 verse 2. Chapter 3 verse 2 sithandaze. First John chapter 3 verse 2. Yohane wokuqala. Yes. Verse 2. Bahlobo bam, Funda isihloko. Isihloko sithi abantwana bakaThixo. Sithini isihloko phaya? Abantwana bakaThixo. Verse 2. Singaba ngabani thina? Isifebe abo bantu bakaThixo, abantu abafebayo, abakaSathane. Mam efulule lezo. Hayibo. Ngamagqwirha akaSathane. Hayibo. Amen. UThixo uthetha nabantu nabakhe. Amen. Ngoba aba olu didi elididi zibini, amagqwirha aba nasifebe, abangobantwana bakaThixo basebenzeli yena, basebenzela uSathane. Hayibo. Amen. Bamsebenzela qha uSathane besecaweni esizweni. Amen. Funda, funda, funda balungile. Bahlobo bam, singabantwana bakaThixo ngoku. Kodwa ke into esiya kuba yiyo ayikacaci. Haleluya. Into abangela uba funeka sinyamezele. Into abangela uba funeka sizingisile. Into abangela uba funeka singatyhafi. Kukuba asiyazi into soba yiyo. Haleluya. Into abangela uba funeka sizibambe siqine. Into funeka uba silubambe ukholo. Singaphulukani nalo. Ingxaki asiyazi soba yiyo kusasa. Haleluya. Into abangela uba ifuna le nto sibe nomonde. Into abangela uba ufuna ukholo lwethu lucikidwe. Asiyazi le soba yiyo. Haleluya. Into abangela uba funeka sizenze nyulu. Into abangela uba thina funeka sizilahlele kuThixo. Into funeka sinyamezele ingqeqesho. Asiyazi soba yiyo. Haleluya. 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 Yabangcwele, xa bekuthiwa ndiyazazi kusasa uba ndobe ndiyintoni, bendokuphatha careless ngomama. Kodwa akekho umntu ozaziyo. Amen. Ukhona oyaziyo? Kusasa nje umvulo lo, andithethi ngonyaka ozayo, ndithetha ngomvulo wakusasa. Uzawuba usenzela ntoni ebomini bakho? Ukhona umntu ozaziyo kusasa, tomorrow, ngomvulo? Ukhona ozaziyo? Yabangcwele, asiyazi le soba yiyo kusasa. Le nto ifuna singatyhafi, masingalutyhafeli ukholo. Amen. Uthi uPawulos kuTimoti, uthi wathi uthi yibambe iqinise le nto uyiphathisiweyo. Haleluya. Ifuna ukholo olufumeneyo ulubambe uluqinise. Yibambe ngomonde le nto ifumeneyo, nyamezela izilingo. Funda balungile. Siyazi kambe ukuba akufika uKrestu siya kufana naye. Into esiyaziyo inye, kukuba xa ethe wabonakala okanye xa ethe wafika uKrestu sofana naye. Kukhona iindidi ezimbini zabantu ezingeke zafana noYesu. Xa ufeba unofana noYesu. Uxa uthakathi unempundu isiketeketana esincinci sempundu awunofana noYesu. Haleluya. Into abangela sizinikele, into abangela sizilahlele uThixo kukuba xa ethe wabonakala siyalangazelele, siyafuna ukufana naye. Haleluya. Ibandla xa lifuna ukufana noJesu xa ebuyayo liyanyamezela, linomonde, liyavuma ukholo lwalo lucikithwe, liyayivuma ingqeqesho. Haleluya. Xa ufuna ukufana naye, haleluya, ifuna le nto uzenze nyulu. Awungeke wafana noYesu ungezenzanga nyulu. Egameni likaJesu, cela siphakameni bangcwele, sihlabeleleni, sizothandaza. Ewe, lowo.